To Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV tilibe chipani china chilichonse, timakupasirani mapulogalamu osakondera. Tapangani like, subscribe pano pa Lahiri KTV. Thokoze izipambo Matemba amina nankula Musa Jeda Abdullah majini ya kwanga kwa mawene. Okay, so tuthokoza kwambiri chifukwa cha mawanu achilimpikitso komanso mafuso ndiyambe ndikulankhula kuti nkhani ya alliance kuti tiyenda ndindani kapena tiyenda bwanji pachisankho cha 2025 ndichote ndikhoza kuyankha motero. Panali ena ambiri amene mafuna kuti chipani cha UDF chipezekeso pa political map. Iwo ndithu ayesetsa kuti UDF isazamvekeso, koma kudziwa kuti UDF ndi force and zisankho zambuyo chipani chimene chakhala chikuberedwa mavoti kapena kumakidwa kwambiri ndi chipani cha UDF. Chipani chimene chili ndi masupporters ambiri makamaka kumudzi ndi chipani cha UDF. Ndiye kuli mapropaganda amphamvu ndithu kuti asokoneze masupporters athu. Monga ndifotokoze motere, chisankho chikubwerachi ndikhoza kunena kuti chipani chimodzi pachokha chipambane raundi yoyambirira kuti ipeze 50+1 ndi ntchito. Sizikutanthauza zingachitike koma ndi ntchito yayikulu. Tangotsala ndi masiku 125 kuti tipite tikavota, koma ndi ntchito. Koma tikayang'ananso mmene timavotera pa zisankho zathu, tikuoneka kuti timavota ndithu kutengera zigawo, komanso timavota mitundu, ndi mmene zikuoneka kuti zakhala zikuchitika kuyambira kalekale. Zikanakhala kuti anzathu a DPP miyezi yapitayi amayenda ndi mtima ofuna kuti akufuna kupulumutsa Malawi, bwezi pano tikukamba nkhani ina kunena kuti pali mgwirizano ya zipani za ku opposition. Koma vuto lalo mmene pavuta sakufuna UDF lukulira safuna chipani auganiza mwa iwowo kuti aphula kale dziko amene apambane pa chisankho chimenechi. Zinali zoona cha mu January, February, March, April, tikhoza kunena kuti DPP inali pa mwamba kwambiri. Koma tapanga ka research taona kuti yatsika kwambiri maderaso ambiri chifukwa one, anthu sakuona bwinobwino tsogolo, komanso anthu anayi ndi chiyembekezo kuti zipani ziwirizi DPP ndi UDF ziyendera limodzi kupita ku chisankho cha 2025. Kutengera zimenezi chifukwa cha chiyembekezo chimenechi pameneno anabweretsa mapropaganda ambiri kuti adetse kapena kuipitsa mbiri ya chipani cha UDF. Komabe imene ndikufotokoza pano ndikuona ngati kuti pakufunika ndithu
strategy ya mphamvu kuonetsetsa kuti chipani cha UDF chikhale kuti chikhale either number 1 kuti tawira chisankho zikozoteka titati tilimbikire ngati zivutitsitse ngati chisankho chipite ku round ya chiwiri chikhale pa number 1 number 2 kapena number 2 tukhulupirira kuti even ukhala number 2 ndikuti second round tikoza kupambana tikoza panga bwino mpaka kupanga boma ndi maganizo amene tili nawo kuti tilimbikitse campaign kuti tuone kuti tipanga bwanji pa chisankho chimene chikubwerachi komabe imene ndikufotokoza pano mawiki akubwerawa tilimbikitsa inshallah makampeni athu amene somwe apangisa kuti osalephera zipani zina zizibwera ndithu kumadipempa kuti tipange mgwirizano chifukwa ndi imene tinabweretsa 50+1 mu 2020 panopa kaiteseri kaboma izikhala momwemo ndithu chipani ichi sazifunika ndithu damu yesu luka komabe pafunika ndithu mwina ena afuna kubwera zatithandiza ena abakale mu umodzi muli mphamvu nkhani ya African Union ya nkhani ya ma passport visa free ndikufotokoza kuti ine mbali ina imene ndimagwira ndi Pan African Business Forum ndine vice president ku Pan African it's not kuti timangopanga business koma timagwira ntchito ndi African Union ndithu to support one passport koma ndikhulupirira kuti vision yathu inali ya African Union inali kuti one passport by the 2065 koma process imene yayambikayi monga mwamva kuti ndinakhazikitsa ndondomeko imene ndikuitcha business first tanena kuti maiko obwera ku Malawi visa on arrival for all countries ndikutanthauza kuti akangobwera azingobwera kuzangodindira passport yawo azingotha kubwera kulowa mdziko la Malawi. Izi ndi process yoyamba. I think Kenya yapangasa zomwezo the first step imene ikoza kuthandiza kusekulano Africa. Muno mu Africa paliso ma president angabo amene takhala tukambirana nawo nkhani imeneyi ndi maka president wa Botswana amene wangolowapo sayedwawo akuyisapota kwambiri nkhani ya SADC maka mu Southern African Development Community komanso mu African Union. Then zinthu zokuti ndithu zithandiza kwambiri chifukwa pali maplan okuza kuti Africa ichite bwino kutsogoloko maka mankhani ya chuma andizinthu ngati zimenezo. Then ukukhulupirira kuti definitely ife tikusapota plan chosa passports mu Africa tiziyenda ndithu musavutika kufake tikunena kuti nthawi ino ni nthawi ya investment and trade kumapaka trade mwatoka mu Africa komanso tiwale panopa nthawi yomudikira ndrama zaulere kuti atithandiza anthu otithandize ngati madonors imene ikupita kumapeto. Nthawi ino ndi ya investment and trade maka mu region muno ya Africa and ime pamenepo zikomo kwambiri. Honorable Mr. Abdul kuyankhani bwana pangani comment yanu pamepo Mr. Abdul kuti kuyankhani ndithu bwanawo. Tili kumapeto kwa program yathuyi kodi mwatulapo chiyani
perekani chiganizo chanu ku comment section kuti enanso aziwe kodi chipani cha UDF chingathe kuchosa Malawi Congress Party payokha, kodi Malawi apulumuka ndi chipani chanji, tigwire mtengo wanji? Ndiye perekani chiganizo chanu mmene mwayimvera nkhani ku comment section pano pa Lahiri K TV. Iwali kupanga like, share komanso subscribe.